Balti khaijak mote. Khana bo je thangthok liya ki, tei kwrwi ni bagwi. Masa bo 30 taka bai tini. Weight loss ni bagwi lemon juice. Tini ni mui obono. Twi wngwi thangma khe pura twi. Dudh ka dudh, pani ka pani hai wng tongkha ta. Lamsogo haino haino rwngo tei kisa kwtal vlog o, hinkhe chwng tini hinkhe Khumulwngo phailaikha, hinkhe Khumulwngo phaiwi Dongmali bazar o kisa thangwi arok tei sejna bwthai tomato rok paiwi phaimani mane bazar hati rok phai hai khe ta. Hinkhe tini songnai ang tomato, sejna bwthai, alu rwui, rwui, thok rwui songnai. Norokno daily video rwui manya ang. Hinkhe daily rwnani hinwi no chaijogo do, hinkhe rwui se manya wngwi thango. Tamo bo aswk busy wngkha saui se manliya. Hinkhe tini pura sapung current kwrwi phaima se pura balting thaisa se twi naisingdi. O balting thaisa ni twi bai no mamui songwi tongo, hinkhe yango hinkhe current kwrwi phuru candle phwnangmani abono bwtharya khuta, hinkhe a baja serwi tongo tabuk. Tai maji chakha. Tai? Tai tamo sanai? Tini sapung current kwrwi tabuk se phaio hinkhe ba kisa fan tola o tongmani belai kheno kolom sukha. Ma ma tukuya, ma ma musuya, tini pura ekdom toilet rogo thana muchung phano se thangrwkliya, aswk khe twi kwrwi kha, ekdom kosto nang sukha. Kolom sukha guys, ekdom tini pura sapung current kwrwi. Chwng tini no phaio, hwnkhe tini phaimani pura phungni simi phaimani, mane chwng 9ta rogo no phaikha, oro sokphaikha, pura current no phaiya, voltage kom ekdom, twi rok twi se maya dam twi hai. Pura tini ekdom sapung, ri bo ma suliya, ma ma tukliya, aswk khe twi kwrwi wngkha, hwnkhe pura ekdom khali khali filter o simi se twi kisa tongo, abo nwng drop hwnwi narwgwi rwkha. Abo je thangthok liya ekdom twi kwrwi ni bagwi tini pura kosto wngsukha. Hwnkhe ang aphuru vlog rok khai manliya, belai kheno busy. Hwnkhe tai se battery bo kwrwi, phone bo charge rwjak khe nokni phai phuru. Hwnkhe o jaga bo voltage kom khe o, current waisa thango waisa phaio, hwnkhe hai ta. Hwnkhe haini bagwi charge rok thik mote rwi manliya. Hwnkhe ang tabuk se vlog start khai tongo sariko. Hwnkhe ang bazaro bo thang phaiya, Dongmali bazaro, hwnkhe bazaro thangmani bo norokno phunuk manliya tini. Yang musujak yano thangwi haikha Dongmali bazaro, haikhe no bwkhanai ligiri sigiri khaiwi, pura tukujak ya kolom di khaiwi. Hwnkhe to hati rok khai tongmani obono no mamui song tongo ta. Baja sei tongo. Hwnkhe patulu no charwna bagwi local masa bo 30 taka bai tihaio. Pura ekdom twi rok kwrwi, current rok kwrwi hwnkhe ba, mane voltage kom wngwi current thang paikha twi phuru hwnkhe. Khe bo candle se kaborwi se mwthang mana sio, candle berajak nai hwnkhe ba. Twi hwnkhe ko balting thaisa no tong twi pura ekdom kosto wngkha. Kunu mote jing kisa sa current phaikha do aphuru twi sarwi narwkmani abo kisa sa twi marwkmani ta hwnkhe ko balting thaisa kunu mote aro kam bai no mamui song tongo. Hwnkhe nwngnani hwnkhe filter o tei kisa daina rwkha ta bro. Ha? Hwnkhe tabuk hwnkhe to current phaikha, hwnkhe tabuk hwnkhe to twi sarwgwi no tongo, sarwgwi narwkha, hwnkhe naitongdi video no. Tabuk hwnkhe phungni mai okhwi tongkha, mai kisa chawi nagrana. Phungni mairok to chawi paikha, hwnkhe tabuk kisa ang ani bario thangnai tolao, ang kosoi rok kaimani abono kisa thik khlaina mane jai rok khlai bainani, hwnkhe ha rok tei kisa tanwi oino mwkhwtwng bo kaijaknai tongo, abo bo kainai, hwnkhe chakhumura rok lubiya rok to kai paikha, hwnkhe tei kaisa kaijaknai tongkho abo, abo khe bean tei jhinga, abono ang tabuk kainani thangwi tongo. Hwnkhe mobile hwnkhe ang talangliya, mobile hwnkhe kwlangwi thangnai Papluno, hwnkhe tabuk ang tolao kisa thangranai, aboni pore se norok bai malaisinai. A few minutes later. Bari o thangwi phaikha, hinkhe tabuk nogo je phantok bwsa tongmani abono bo naiwi tongo ta twi luna bagwi, hinkhe obo hinkhe komola naisingtwi achai tongbaikha, komola chawi bwchwlwi khiklai rwma sido obo achai tongkha ta. Sari kaham jotono no, hinkhe tabuk hinkhe ang live video khai phaidrop, hinkhe tabuk hinkhe ang start khaisinai mamui songani bagwi. To, obo hinkhe pakuluni banta, dud, miya tumani, hinkhe obono no pakuluno tabuk kharna nai tongo. Ni baba ya re. Hinkhe tabuk sarikni mamui songsinai ang, bono dud khari paikhe. Naibidi, naibidi, dud tamo wng thangjaokha. Thaising kursi dud kaham ang tongma tamo khasa bo. Naibidi, guys, dud thungwi rima se, iko mo hai wng thangkha pura bwthap wngwi. Thaising kursi kaham ang tongmani, iko norok phunukgo naidi. Iko omo khe pakuluni banta, muthungwi thaising kuruni twi phaikhe do. Obo khe kaham no po, hwnkhe omo khe muthungwi rima se naisingdi. Tangwi jani bo mo hai wngwi thangkha. Ekdom bwthap wngwi. Dud ka dud, pani ka pani, ma hai wng tongphaikho. Tangwi jani bo mo bwthap wng thangkha, hwnkhe mo hwnkhe le wswng ya ble. Iko, obo puila o kisa sa muthungwi twi himwi na aswk muthungjak liya tamo khe. Hwnkhe omo khe kisa tungwi muthungjakha, haini bagwi jang twi wng thangkha. Dud ka dud, pani ka pani, ma hai. Swkango Dumali bazaro mo haino dud pai twi himani pura twi wngwi thangbaikha, pura twi. Mo haino wngwi thangkha. Jemon dud ka dud, pani ka pani hima hai. Swngwi nadi. O jaga dud muthungwi male. Nosto wngwi thangkha. Hwnkhe mai bok sai rigrakha, hwnkhe horni bagwi tamo songno, tabuk nainai ang. Yang pakul kakhe tongna sidi. Baba, hey, tamo khaisa? Twi bai ya thung thang kha. Ta thung di ate twi magra. Nini dud ready wngkha ble. Nang phai di. Fan tola rikha do. Iko naibaidi chini tokti mosideng ready. Hwnkhe tabuk ma chalaisinai chwng tokti mosideng bai. Hwnkhe yango lubia bwtwi, iko tomato chutney, iko pakulun toktwi, hwnkhe toktwi mosideng. Tabuk horni bagwi mai chalaisinai. Mai chalaisinai ya baba? Mayo khuikhe yang naisidi. 8:30 ni bisi tam tongkha ble. O ma, sira kolom twi kama kama. Himdi, himdi, himdi. Kolomjak suka nang. Wngkha. Haile ani bwsla bo ano kamrok phiyok kai khuna sidi. Bo mosideng rok tengkhe chari mankha. Oh, mama. Oi. Twi rwna nangya baba, twi rwya, twi rwya. Okay. Acha. Haile ano kamrok phiyokha pakulo, swkango bo ang mosideng deng tongphuru, bo dengna muchungjago nai hai hai khe dengo. Hwnkhe iko tabuk bo mosideng dengwi tongo. Hi guys. Tai? Maya jakha. Tai? Tai tamo sanai? Saimaya. Saimaya? Hwnkhe chwng tabuk mai chalaigwna, hwnkhe nai tongma bagwi belai belai hambai. Tini ni bagwi video aswkno, jotono no hor kaham.